Ya, tadi garapan Jero Samar ini dengan penata yaitu karya bersama dari kru Kangin Kauh. Dengan penanggung jawab Klian Adat Banjar Puseh, Sekut Truna Truni Dharma Sentana, support by semeton sareng sami lan Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Langsung Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Ya, ini semeton saking Banjar Puseh. Sampun ini, Bun. Bakal. Oh, sini. Nah, ini, Kita kenal dulu. Iya, ada mau duet. Duduk bersama, iya, duduk bersama. Mangkin titiang panggil Nadia. Ngantosaken sekaa yowana adat Balai Agung Kraeng Wetan. Iya, iya, Pak. Kita dulu. Nah, silakan menuju tempat. Sampun, durusang. Durusang, benar. Yowana adat Kraeng Wetan, perhatian. Dengan konseptor dan tim kreatif karya bersama Yowana adat Balai Agung Kraeng Wetan. Yang bertanggung jawab, Jero Bendesa Adat Balai Agung Kraeng Wetan. Kita beri tepuk tangan yang meriah kepada dua sekaa. Dua sekaa yang akan bersiap tampil ring rahina mangkin. Ya. Berbusana putih-putih. Berbusana putih-putih. Ini alon-alon, alon-alon. Saput selang ilu sajan. Ayo, Dewan Juri, taler pemirsa sareng sami. Ngiring piarsa sareng-sareng nomor undi 5 dan 6. Yo, tarik. Né, yo. Aduh. Thank you.